ni na, KBC a mungga lamang hta shanglawm lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Dai ni mungkan hta byin hkrum hkra nga ai mayak manghkang kata gaw, anhte mungga hku nna, gara hku n-gun la na lam, KBC a lamang hpe, ndai zawn na galaw ya lu ai lam gaw, grai kaja ai lam rai nga ai, ngu hpe shawng nnan n-gun jaw mayu ai hku re. Dai majaw, dai ni na mungga ga baw hku nna gaw, myit hkrum let mungkan hpe daw jau ga, ngu ai ga baw hpe lata nna, dai ni n-gun jaw na lam hkyen lajang da ai re. Dai ni mungkan gaw Karai Kasang hpan da ai lata hkang rai nga ai. Karai Kasang hpan da nna kabai da ai mungkan n re ai. Hpan da nna matut nna anhte shinggyim masha ni hpe bau maka nna, yu lajang nna, lit jaw da hkrum ai ni rai nga ga ai hpe myit dum ga. Chyum laika hku nna, Shakawn Kungdawn daw kaba 133 na Shakawn Kungdawn daw kaji 1 kaw na 3, Ehpesu laika daw kaba 2 daw kaji 16 kaw na 18, Galati hpung masha ni kaw shagun laika daw kaba 6 daw kaji 2 kaw na 5 hte hpe lata da ai hku re ai. Shakawn Kungdawn 133 daw kaji 1 gaw anhte yawng chye hte maren, yu mu, hpunau ni myit hkrum nga nna rau hpawng nga lu ai gaw, gade ngwipyaw nga a hka, ngu ai mungga rai nga mali ai. Dai majaw, Karai Kasang hpan da ai mungkan hta, anhte yawng gaw myit hkrum let sha jawm nga jawm pra rai nna, Karai Kasang a hpan da ai bungli hpe matut na galaw na matu rai nga ai, ngu hpe n-gun jaw mayu ai hku re ai. Shinggyim masha gaw social being ngu ai, i, langai hkrai sha nga ai n re, uhpung uhpawng hte nga ai nna, shada da matut mahkai nga pra ra ai lam re ngu hpe anhte mu lu ai. Marai langai sha kaw nna, i, Adam yan kaw nna, Ewa kaw nna ni hpang wa ai mungkan rai nga mali ai. Uhpung uhpawng hku, uhpung hpawng kaji kaw nna, i, uhpung hpawng kaba, mare buga, mungdan hku nna ni nga pra ra ai mungkan rai nga mali ai. Law htam mayat maya nna, ndai hpe anhte zinghkang na lit anhte lu ga ai re. Dai ni ndai zawn rai nna, nga nga ai mungkan wa, myit mada ai sha, ana zunli lam amyu myu, machyi makaw lam amyu myu hta sha n-ga, majan, mungkan majan amyu myu byin hkrum hkra nga ai, machyi hkrum nga ai, yawn madai hkrum nga ai mungkan rai nga mali ai. Dai rai majaw gaw, dai ni, ndai shinggyim nga pra masa hku nna anhte mungkan masha mahkra gaw, ndai ana yawga zunli ni a marang e mung, dai ni anhte rau sha i jawm lang nga ai arung arai ni a marang e mung, anhte langai sha rai nga ai, ginhka n mai nga ai, ngu hpe anhte myit dum mai nga ai. Dai majaw, bung lu da mya ngu ai, i, common humanity ngu ai kata gaw anhte maren sha rai nga ai. Shan hpraw shan chyang n bung timung, i, masha i hkrang bung ai, myit mang chye chyang ai lam bung ai, myit sawn chye ai lam ni bung ai ni rai nga mali ai. Dai hte maren, anhte Karai Kasang hpan da ai arung arai mahkra hpe anhte common resources ngu ai i hpe anhte masha shan hpraw shan chyang n lata ai yawng gaw jawm jai lang nga ni rai ga ai. Hka, nbung, nhprang sut rai, hpun kawa, lamu ga, mahkra hpe anhte gaw yawng jawm lang nga ni rai nga ai. Dai majaw dai ni yawng jawm lang nga ai majaw mungkan gaw ecology crisis ngu ai, i, anhte makau grup yin ni jawm hten za wa ai aten mung rai nga mali ai. Dai hte maren, nang hpam, i, ana ahkya zunli zundam mahkra gaw, shinggyim masha n lata ai sha byin hkrum hkra nga ai. Dai ni a grau nna, COVID-19 ngu ai ana zunli a marang e, anhte shinggyim masha ni mahkra gaw, ndai hpe jawm gasat nga ai aten re. Ndai zawn rai, anhte byin hkrum hkra nga ai mungkan hpe, anhte myit hkrum let, anhte daw jau nna, jawm makawp maga na lit lu ga ai. Rai jang, dai ni anhte Hkristan ni, anhte nawku hpung ni gaw, anhte kasi tai let, anhte gara hku nna Karai Kasang hpan da ai mungkan hpe anhte jawm makawp maga na, i, jawm daw jau na, ngu ai lam hpe anhte jawm n-gun la ga. Shaloi, myit hkrum ai hte daw jau ai myit masin gaw ahkyak dik re ngu hpe mu lu ai. Lam masum hku nna n-gun jaw mayu hku re. Shakawn Kungdawn 133, i, daw kaji 1 kaw na 3. Rau sha hpawng de nga, i, agreement to live together ngu ai. Mungkan ndai hta anhte rau sha myit hkrum let hte jawm nga pra ai hku nna, mungkan hpe daw jau ga. Yesu a akyu hpyi ga hpe myit dum ai shaloi, sumsing lamu hta myit dik nga ai zawn, ga ntsa e mung dik lik wa u ga, i lachyum gaw, dinghta i sumsing hpe zawn i anhte mungkan ga gaw, anhte gaw i jawm gaw de na lam rai nga ma li ai. Bai nambat lahkawng hta na yu shaloi, ndai Yesu Hkristu a marang e hkumhkrang langai sha tai nga na, ndai gaw anhte a mungkan hpe anhte daw jau lam a npawt nambat lahkawng rai nga ma li ai. Agreement in one body to Christ. I Hkristu hta langai sha re ai hku na anhte gaw jawm gaw de ga. Npawt nhpang Chyum laika gaw, Ehpesu laika daw kaba 2, daw kaji 16 kaw na 18. Shi a hkum hta dai wudang a marang e, dai n dawng n yawt lam hpe shaza kau let, dai amyu lahkawng hpe Karai Kasang a matu hkumhkrang langai sha tai mu ga, shan a lapran e htinglu htinglai ya malu ai. Yuda ni a ningmu hpe anhte yu shaloi, Yuda ni a ningmu hku nga yang, masha yawng hpe hpan lahkawng sha anhte mu mada na hpe mu lu ai. Nambat langai, Yuda amyu hte maigan amyu ngu na lahkawng sha shanhte mu lu ai. Maigan amyu ni gaw mara lu ai ni re ngu na shanhte hkam la ma ai. Esaia ga daw kaba 57, daw kaji 19 hta lang da ai ga si hpe ma bai myit dum ai. Kaning nga ga da ta nga jang, ngai gaw ni ai tsan ai shara hkan nga ai ni yawng hpe ngwipyaw simsa lam jaw na nngai, ngu ai ga si hpe yu yang, laika ka ai Chyum sara wa kaning nga tsun yu ta nga jang, Karai Kasang hta masha re ai Yuda amyu ni hte tsan ga nga ai kaga maigan amyu ni hpe Karai Kasang gaw Yesu Hkristu hta kahkyin gumdin da sai ngu ai lam chyum hpe anhte mu lu ai. Dai re majaw, dai ni ndai zawn rai nna, Yuda shinggyit wuhpawng hpe anhte maram yu shaloi, shada da ginhka ginrang rai nna i nga pra nga ai prat hta, Yesu Hkristu a nni nkri hkrum, jam jau jam hkau hkrum rai nna, dai ni Yesu gaw ndai shinggyit wuhpawng lahkawng hpe matut da ya lam hpe anhte myit dum mai nga ai. Dai majaw dai ni, Karai Kasang hpan da ai dai ni mungkan hpe myit hkrum let hte daw jau ga ngu shaloi, ndai ga baw lahkawng rai nga ai. Yesu Hkristu a marang e chyu sha anhte shada da ginhka ginrang lam mahkra hpe anhte gaw shaprai kau lu na lam rai nga ai ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Hpang jahtum, nambat masum, shada da lit hpe gun hpai shingtau na matu myit hkrum ai lam, agreement to carry each other's burden. Dai ni anhte mungkan masha ni gaw, prat tup i ban hte ban pyaw nga na, i galu kaba nga na ngu na n lu tsun ai. Dai majaw, nang pyaw shaloi ngai hpe daw jau, ngai pyaw shaloi nang hpe daw jau ngu ai, shada da lit hpe anhte jawm shingtau hkat nga nna, mungkan hpe anhte gaw daw jau nga na lam sha rai nga ai. Galati laika daw kaba 6 daw kaji 2 hta, nanhte shada da a lit hpe gun hpai shingtau nna, Hkristu a tara hpe shatup nga mu. Dai ni Yesu Hkristu a tara gaw hpa baw ta? Shada da npu e taw nga na, dai gaw grau npawt shatai ta nga jang, love ngu ai, tsawra ai myit hta npawt de nna anhte jawm gaw de ai lam rai nga ma li ai ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw dai ni tsawra ai nu wa ni, grau nna amyu npawng sha ni, anhte a mungdan, dai ni anhte grai tsawm htap ai Eden sun rai nga ma li ai. Rai timung, dai ni anhte a mungdan, anhte a ginra ni hta ram ram wa hten za mat wa ai. Dai ni ana yawga a marang e mung anhte ni ram ram wa i hkrit tsang nga ai hkying ten rai nga ai. Dai shaloi anhte shada da a lit ni hpe anhte jawm gun jawm hpai rai nna, jawm daw jau ai mungkan anhte tai na matu ahkyak nga ai hpe gun jaw mayu ai hku re. Hkristan ni a matu hkrit tsang hpa, i hkrit ra hte kai gaw hpa baw ta nga jang, shada da daw jau hkat nga na malai, manang wa hpe jeyang ai, i ndai gaw manang wa hpe jahpyak ai, i ndai gaw anhte a matu hkrit ra lam re. Dai hta ne, amyu npawng sha ni hta gawng kya lam mung ndai re, shada da shatan hkat ai, shada da n-gun n jaw hkat ai, positive hku na anhte shada da i n-gun n jaw hkat ai lam ndai hku na, anhte gaw dai ni byin hkrum hkra nga ai lam gaw, anhte amyu npawng sha ni hta grai i sadi ra lam rai nga ai. Hkristan anhte tai nga saga rai timung, tsawra ai myit hpe anhte tsun nga ga rai timung, tatut hta htingbu wa i mawdaw ga jawn tai nta shachyaw jang, anhte yup n pyaw ai, ndai zawn re myit masa ni naw rawng nga ga ai. Dai majaw dai ni, tsawra ai nu wa ni, tinang nan pyi n hpring tsup nga ai, ta nna i hpring tsup dum taw nga ai lam hpe hpe anhte mu lu ai. Manang wa hpe dinglun mayu ai, mara tam mayu ai, mara shagun mayu ai, i, tinang a hkum hpe pyi tinang gaw, i, hpring tsup hkra n lu galaw nga ai ten hta, ndai zawn re myit masa hpe na tawn kau rai nna, i, tinang a hkum hpe shawng dinglik yu nna, i, anhte a mungkan hpe daw jau ga, i, gaw gap ai lam hta, kaja myit masa hpe tawn nna ni gaw gap sa wa ga, wenyi myit masin, bandung langai sha hta anhte gaw, mungkan hpe anhte gaw daw jau na matu n-gun jaw mayu ai. Shada n jahpyak hkat ai sha, i, n-gun jaw hkat ai myit masa, tsawra ai myit hte lam matsun madun chye ai myit masa, shada da npu e taw nga let daw jau hkat ai myit masa chyu sha anhte hpe galu kaba shangun nga na re, amyu mungdan hpe gaw gap shangun na rai nga mali ai, ngu nna, dai ni na mungga hpe ndai daram hte bungli dat mayu lam re law, Karai Kasang yawng a ntsa e shaman chyeju jaw ya nga u ga, chyeju kaba sai.